Hage tini TTAADC by luwaji jak Assam haste ni guwahati o kaisa Tiprasa ni culture no tui Tiprasa rok joto thansa ke meeting khailai koklam salai Bubagra bo ajaga o manjaka tai kwbangma Tiprasa rok ni culture no tebo development khlainani bagi borok ajaga o kok salai Tiprasa rok ni hamkrai ni bagi Tiprasa rok thansa kai tongnani bagi ajaga o borok kok salai tai Bubagra belai ke khasrang jaika je guwahati o Tini Tiprasa tongnai rok bai malai mani bagai Tripura bai borok hakchal ke tongfano borok bai adige malai communicate khlai tonghake belai ke sawo nei bo sawo jeng jesungno thansa ke miliwe amtike kok salai mani panda khlai di amsungno Tini Tiprasa ni tebo phanbari nai hinui bo sawo hagenor jotono siwo Tini Tiprasa rok Tripura haste ni bade onyo haste o Bharat haktor ni bisingo kwbangma thayono rungsrungui nai tongo job khai tongui nai tongo borok no bahike tebo Tripura haste ni baira o tongfano thansa ke toniman borok bai kok salai bahike Tripura bai baksa khlai thansa khlai jung joto Tiprasa rok kasawi man nei Bubagra saw hake amoni mangfilino nuka jung tini Assamo Tiprasa culture festival khlaimani o jaga je Tiprasa tongnai rok ni culture festival khlaimani joto Tiprasa guwahati o tongnai rok na ajaga o manjagei Bubagra bai malai laikate koklam salai ajaga o hake Tripura ni bade Tini Tiprasa rok no naikake Bharat haktor ni bising kwbangma haste ni thayono tongui tongo Delhi hai Bharat haktor ni rajdhani o bo kwbangma Tini Tiprasa rok rungsrungui nai job khainai tongui tongo tai Bangalore hai city kotor ajaga bo kwbangma Tini Tiprasa rok rungsrungnai tai job khainai rok kwbangma na ajaga o tongui tongo hake amono belai ke imported kok Tini Tiprasa rok jesa haste upon tong tong tu jesa city upon tong tong tu ani ke culture program joto mililai Tiprasa rok khake belai ke khaos rango joto thansa Tiprasa dofa tebo strong hake tinin video amsungno noro video no saja like di tai comment klai sari Bubagra amtike kubuni haste rogo Tini Tiprasa rok no thansa ke cultural program khlai tongmani amo chada cha chaya noro comment bising tike shahar mano tinin video amsungno noro chaja ke tonga ke channel no subscribe khlaimano amsungno tinin video hambai।